berikut ini kami hadirkan cara beternak burung walet secara semi modern. Jadi ini penetasan telur burung walet. Nah, kemudian ini yang sudah menjadi anak, sudah menetas berumur 1 minggu. Ini tanpa indukan, artinya burung ini benar-benar dipiara oleh manusia dan tingkat keberhasilannya mencapai 75%, dan ini sudah berjalan sekitar 5 tahun lamanya. Jika Anda berminat untuk beternak seperti ini, ya silakan hubungi nomor WA di bawah ini atau kirim ke email saya nanti. Oke, selamat mencoba.